Asino diay nangitulod kenka ni da balasangko? Ni Ron, Auntie. Ay, tay maysa kadagiti nagarem kenka idiay probinsia? Wen, Auntie. Agad-adal met gayam iti universidad a pagad-adalak. Kasta kadi. Gapu ta nagrigat ti lumugan ta pasig a napno agraman taksi. Ta dinak masukon ni Mama. Isu a nakiluganak lattan iti kotse ni Ron. Isu met la gayam, a. Adda danagko itay, Auntie. Apay met? Kabisadok ti ugali ni Ron. Ngem inturturodkon, ken diak impadpadlaw kenkuana. Ay, ket, agannadka, anak. Ditay la ammo no ania ti adda iti panunotna. Nangruna ket pinaaymo idi high school kayo. Wen, Auntie, ket saanyo koman a dakdakamatan ken ni Mama, ha, ti maipapan iti daytoy, ta amangan no agunget manen. Saanka nga agdanag, balasangko. Sige, Auntie. Agpellesak laeng ken agshowerak biit satayto mangan. Wen, a. Maladaw a sumangpet ni Mama, ken nangan la ketdin daydiay, ta adda dinner meeting na. Sige. Ta isaganak metten ti pangmalemta. Nagpartak nga aglabas ti aldaw. Nabayagan daydi naudi a panagsarita ken panagkitami ken ni Mar. Mar, pakawanennak koma no diak pulos immawag kenka. Ta mabalinko koma met latta a di maammuan ni Mama. No ammom la koma a marigrigatanak met a mangib-ibtur iti iliwko kenka. Ngem nasken nga ibturak. Ay-ayatenka unay, Mar. No kastoy man ti ar-aramidek, daytoy ket agpaay met laeng kadata. Para iti masakbayantanto. Sapay la koma ta mauraynakto pay. Kangrunaan ti amin, nagtungpalak laeng iti pagayatan ni Mama. Ken ammok met a naawatam ti impalawagna kenka idi nagsaritakayo sakbay nga immaykami ditoy Manila. Inaramidko amin a kabaelak tapno maipaayak iti nasayaat a masakbayan ti anakko. Tapno makaadal. Ngem nagtinnagto met laeng iti lalaki nga agraraman wenno ambisioso dita, saan laengen. Ngem no isu ti kayatna, ti ay-ayatenna, awan maaramidantayo, ma'am. Adda. Ma'am? Isu ngarud nga impanawkon idiay tapno aginnadayoda. Ngem tay kunada, madam, uray kano bangenam tay napegges nga agus, saanmo a kabaelan a lapdan. Sumari latta. Adda maaramidak. Saanmo a yarig dita, ket naaramidkon. Isu a mangnamnamaak a saanda nga agkita pay iti daydi a tao. No agsarakdanto man, masiguradok, awanen ti gundaway a makapagsinnublianda. Ay, Madam Magdalena. Kayatna man wenno saan, makiasawa iti taga ditoy Manila. No adda masarakanna, a? Adda. Bayat ti panagadalna ditoy iti kolehio, makasaraken. Ken adu ti annak ti babakna nga agad-adal iti nangiserka kenkuana. Isu a? Ti saanna nga ammo, talaga a kiniddawko iti kompania nga ayanko a mayakarak ditoy. Tapno aginnadayoda iti daydiay nga anak ti mannalon. Ma'am. Wen, diak ipalubos a maysa ketdi nga anak ti mannalon nga aggamgamuno iti daga ti pagtungpalan ti anakko. Ket isu ti agnumar iti nagrigrigatak nga impundar. O, ania? Nalpasen ti klasem? Wen, adda la ginatangko iti bookstore. Isu met la gayam a nakitaka idiay. Uray siak, adda nasken nga i-research ko. Sadino ngaruden ti papanam? Awanen a. Mapanakon idiay boarding house ko. Umayka. Agmeriendata pay. Sure ka? Wen. Nabayag a saanta a nagkita. Paginistoriaanta. Wen man. Ay na, talaga nga ipaspasnekmo ti agadal, a. Wen a. Ket no ipalubos ti Apo, Makatawen laengen, agturposakon. Aggiddanta nga agturpos, Mar. Namimpinsanen a nanglipat. Wen ngarud, siakto pay ket pulos a dinan inawagan wenno text kas kada chat la koma. Nakasarak siguron iti sabali. Ti mas guapo ken mas baknang ngem siak. Talaga nga agbaliw ti tao no umasenso. Napimpintas man itan ti biagda. Ta nangatonsa ti posision ni mamana iti kompania nga ayanda. Ammok payen. Isu ti nakuna ni Nida kaniak idi. Branch manager kano ni mamana idiay. Kasta? Isu a no siak ti sika, sumapulka laengen iti sabali. Amangan no agur-urayka iti awan. Saan a parikut kaniak no adda man mauray wenno awan, Emma. Ta inkarik a ti ayatko, dinto marsaak. Unayen? Agmaymaysa laeng ni Nida. Ket awanto ti makaartap kenkuana iti pusok. Nagkasaten ni Nida? Ngem kas iti nakunak, adu ti mas nasaysayaat ken maikar kenka. Basta iwarasmo laeng ti panagkitam iti aglawlawmo. Agyamanak, ta pinatgam manen ti awisko. Amangan ta iti daytoy a restaurant, Nida. Kababain met kenka, Ron. Pasaraitulodnak pay. Pakaragsakak dagiti ar-aramidek, Nida. Ron, kasla diak kabaelan a sabaten ti panangperrengna kaniak. Pakawanennak koma. No iti daytoy a gundaway, ket idariragko manen daydi ayat nga iti naminsan ket inruknoyko kenka. Kua, Ron, mabalin kadi a saanda pay a pagsaritaan dayta? Saanko a kayat a mariribuk ti panunotko maipapan iti dayta a banag. Nida? Ammok, agayatka kaniak. Ngem ti makunak, naka-priority ti panagadalko. Isu ngarud a nag-call off kami ken ni Mar gapu iti dayta. Kasta kadi? Kayat ni Mama a maipasnekko ti agadal. Isu a sorry, a. Maawatannak koma no saanko a kayat a mapagsaritaan dayta a banag. Sige, ngem palubosannak koma latta a mangipakita ken mangaramid kadagiti bambanag a makapaneknek nga ay-ayatenka. Sige, no problem. Agyamanak, Nida. O sige, itulodnak koman, ta adu pay ti nasken nga aramidek para iti final exams tayo. Ibagam man kaniak ti pudno, Nida. Asino diay mangitultulod kenka? Ha? Kua, Mama. Ni Ron. Ania? Kasano a nagsarakkayo? Agad-adal met kami iti unibersidad a pagad-adalak. Kasta. Wen, Mama, ngem saan nga idiay ti nangrugianna. Nag-transfer kano. Naimbag man ta nakapanunot. Inikkan kano dagiti nagannak kenkuana iti warning a no saan nga agadal, awan tawidanna kadakuada. Ay, ket wen a. Papanan nga iti tawid, no ballog ken agbisio lat' ammona. Husto kayo, Mama. Ken maibus ti sanikua. Ngem ti adal agtalinaed iti tao dayta. Kangrunaan iti amin, awan ti makaagaw. Pudno dayta, Mama. Isu a sika, sayaatem ti agadal. Wen, Mama, awan rumbeng a pagdanaganyo. Ay, wen gayam, kumusta met ni Mar? Amangan no agin-innawagkayo met iti nalimed? Ne, saan, Mama. Naudin a panagsaritami idi sakbay nga immaytayo ditoy Manila. Nasayaat no kasta. Ta no mabalin koma, ket, Ket, ania, Mama? Ala, bay-amon, lipatemon daydiay. Basta ti maibagak, tungpalem dagiti ibalbalakadko kenka. Ta pagsayaatam amin dagitoy nga ar-aramidek. Awan met laeng ti parikut iti panagadalmo, anakko. Awan, Tatang. Saankayo nga agdanag. Kas iti sigud, ket miscellaneous laeng ti bayadak ken ti board and lodging-ko. Saan a bale, kabaelakon nga isakad dayta. Agyamanak, Tatang. Ket saankayo nga agdanag. Inton makaturposak ken addan pagtrabahuak, makainanakayo metten. Ay, dinak pagdanagan, ta sapulen ti bagik ti trabaho. Isu a? Sige. Basta saan la ketdi a nadagsen. Wen kadi, dinak pagdandanagan la unay, anakko. Ngamin, Tatang, kayatko met a mapadasanyo ti agbiag a nagin-awa. Uray isu laeng ti maisubadko met kadakayo. Ay na, agyamanak, anakko. Wen gayam, mano pay a semestre sa agturposka? Maysa laengen, Tatang. Kitaem man laeng. Kasla kaano laeng daydi panagturposmo iti high school, ngem ita agturposkan iti kolehiyo. Wen, Tatang. Saan a napupuotan ti panaglabas ti aldaw. Ngem adda man damagek. Talaga kadi a pulos nga awanen komunikasionyo ken ni Nida? Awanen, Tatang. Nanglipat a talaga. Ay, sabagay. Pabor met la kenka ta awan makasinga iti panagadalmo, anak. Dandani saanko a naibturan ti iliwko kenkuana. Ngem uray kaskasano, in-inut met laeng a nailiwliwagmo ti riknam. Kapilitan nga inliwliwag ken inyaw-awanko ti riknak, Tatang. Saan a bale, anakko. Adda met imbaga ti inana kenka idi kinasaritanaka a kunam. Wen met ketdi a. Ngem sadino ti pagkitaanmi? Saanko nga ammo ti ayanda idiay Manila. Dayta ti parikut. Ken awanen kontakko kenkuana. Nga uray ni Emma, awan metten komunikasionna kenkuana. Unay met daydiay a Nida aya. Namimpinsan a nanglipat. Wen ngarud, Tatang. Saanko a maliklikan ti agsennaay no malagipko ti nagbanagan ti relasionmi. Mar, anak. Ngem, ania ngarud? Isu siguro ti naikari a mapasamak. Awan mabalinko. Nagromantikka metten? Ditoy pay igid ti baybay ti nangawisam kaniak, Mar. Saanmo kadi a magustuan? Magustuak ngarud. Ket agasem, nangabangka pay iti shade? Wen met a. Sa ket nagadu ti ginatangmo a pagsanguanta. Saanko a kayat a mabisinanta. Wow, ha? Kayatko laeng nga iliwliwag ti dudukotko. Ni kadi manen Nida ti linaon ta panunotmo? Saan met ketdi. Kayatko laeng ti agyaman kenka. Agyaman, kunam? Ania ti pagyamanam met kaniak? Nagsayaatka kaniak. Dinak pinanawan iti panawen ti panaglidlidayko gapu iti adayo ni Nida kaniak. Daydiay? Awan aniamanna. Ania koma ti serbi ti panaggagayyemtayo kada Nida? Emma. Isu a saanmo a pampanunoten daydiay. Ala, sanguentan dagiti ginatangta a makan. Lipatem pay laeng ti napasamak kadakami ken Nida. Pudno nga ay-ayatek. Ngem nakabiroksan iti kasukatko iti pusona. Saanka kadi a maum-uma a mangiliblibre kaniak iti nakanginngina a restaurant? Awan aniamanna, basta sika ti gapuna, Nida. Anian? Maudi a semestrem iti masungad a semestre. Amangan no saantanton nga agkita pay. Ania? Koma, sakbay nga agturposka, kedngam koman ti idatdatonko nga ayat kenka. Naibagak met kenka idin. Agturposak pay, sakbay a sanguek dagita. Nida? Ken adda ibagak. Saan koma a masaksakitan ti riknam, a. Ania dayta? Pudno a naginnaddayokami ken Mar. Ngem awan break up mi. Ania? Ron, isu latta ti linaon toy pusok. Nida? Wen, Ron. Dinto marsaak ti ayatko kenkuana. Ket ammok a kasta met kaniak. Masiguradom kadi dayta? Iti dayta a kabayag a diyo panagkita ken panagsarita? Adda la ketdin kasukatmo. Agtalekak ken ni Mar. Ammok a siak laeng ti ay-ayatenna. Saan a sumina iti panunotko ti naudi a nagsaritaanmi ken Nida. Iti maikadua a gundaway, pinaaynak. Ngem, saan. Saan a mabalin a sabali ti pagtinnaganna, a sabali ti makaikut iti kinapusaksakna. Kunak no addan namnamag, ta bali nagsinadan ken Mar. Ngem pinaaynak ketdin. Saan a mabalin. No saanko a maala babaen iti nasayaat a saritaan, gun-odek babaen iti puersaan no kasapulan. Adda man damagek, Mar, anak. Ania dayta, Tatang? Maipanggep iti ania? Kanayon ti panagkuyogyo ken Emma. Nangruna ita bakasionyo. Adda kadi sabali a kaipapanan dayta? Maawatak ti kayatyo a sawen, Tatang. Ngem awan, awan relasionmi no dayta ti kayatyo a maammuan. Kasta kadi. Apay, saanmo kadi a magustuan ni Emma? Nagsingpet ken napintas met. Makaturposto metten iti kursona a kinamaestra. Wen, Tatang. Kas nasinged laeng nga aggayyem ti kinadekketmi a dua. Kas idi nakunak, saanmo kadi a magustuan nga, kua? Saan nga iti diak kayat wenno magustuan. Ngem ni laeng Nida ti ay-ayatek, Tatang. Ta dinto marsaak toy ayatko kenkuana. Nga uray addan kasukatmo kenkuana, kasta? Ania? Pampanunotek laeng. Saanko nga ammo no daytoy a talaga ti motibo ni Magdalena nga ina ni Nida wenno adda sabali a rason. Ania kadi dayta, Tatang? Saanna ngata nga inggagara wenno naplano ti panangyadayona ken ni Nida kenka. Ta saanna a kayat a sika ti mangasawa iti anakna. Ania? Innalana laeng iti nadiplomasiaan a wagas tapno saankayo a makapagkedked nangruna ken Nida. Kasta ngata nga agpayso, Tatang? Ay, dayta ti atapko. Isu a saan siguro a dakes no bumirokka iti sabali ket magustuak ni Emma. Tatang. Imbag kenkuana ta padatayo a nagtaud iti nakurapay a pamilia ken nasingpet ti pamiliada. Am-ammom la unay ti nagtaudanna a kaamaan. Saanko nga ammo, Tatang. Ta agingga ita ket ni Nida pay laeng ti linaon ti pusok. Sige, sige, adda kenka. Saanka a mabalin a digtaran, anakko. Ibagbagak laeng ti adda iti panunotko. No surotennak nasayaat, awan dakesna. Ngem sika met laeng ti mapatura. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangata. Agyamanak. Ta uray iti maudi a gundaway ket pinatgam ti awisko, Nida. Kas regalok metten daytoy a dinner kadata. Mabainak lang kenka, Ron. Malaksid nga agkalugaranta. Thank you. Ngem, saanmo koman a dakdakamaten ti maipapan ken ayat. Ta naibagakon kenka, saankami pay a nagsina ken Mar. Okay. Don't worry. Maawatanka. Adda pay maysa a request ko no mabalin. Ania dayta? O, sige. Mabalin kadi agorderak iti red wine para kenka, ken wine para kaniak? Saanak nga umin-inom iti arak. Saan nga arak daydiay. Pagpaimas laeng iti kaan. Sige man laengen. Ngem tumimtimak laeng, ha. Saanak a sanay, uray red wine laeng. Sige. Ngem, kas nakunak, pagpaimas laeng iti kaan. Sabali met ta nadalan toy sursurotenta, Ron. Adda laeng papananta nga umuna, Nida. No aniaman ti panggepmo, Ron, saanmon a patuloyen, ta saankanto nga agballigi. Ay-ayatenka, Nida. Ngem saanka nga ay-ayaten. Sadino ti nangyegam kaniak? Motel? Saankan a masdaaw, Nida. Saanka a rummuar, Nida. Tulongandak! Tulongandak koma! Apay ngamin, ania't gapuna a nakikuykuyogka kenkuana? Kundi singpet kadagiti naglabas nga aldaw. Ammom la ngaruden a kasdiay. Inulitna manen ti nangirengreng iti indatonna kaniak idi nga ayat. Ngem imbagak nga awan maurayna kaniak, ta agadalak pay. Ken maysa, saankami met a nagsina ken Mar. Ti ammom, ngem saandan nga nagkita pay. Adda ibagbagayo, Mama? Awan, ti kunak, saanko la ketdi nga ipalubos a kasdiay a tao ti pagsagbaka. I got it, Mama. Nakapasaak iti board exams para CPA. Manamnamak met ketdi dayta ta masiribka. Ken consistent dean's lister ka. Ket adda koma kiddawek kadakayo, Mama. Ania dayta, iha? Agbakasionak koma idiay lugartayo. Ania? Saanko a pay nga ita, iha. Ngamin, adda nakasaritak a pagserkam, apaman a makaruarka iti board exams. No adda gasgasatmo a makaruar. Ket pudno, nagballigika. Ala metten a, Mama. Mailiwak unayen idiay lugartayo. Nasurok nga uppat a tawen a saantay a nagbakbakasion. Ania? Saan kadi, Mama? Ti la ngata lugartayo ti kailiwmo nga makita, awan sabali. Nasken kadi pay nga ibagak, Mama? Ala wen, mapankanto ngem saan pay nga ita. Ala man laengen. Urayem pay ti panangawagda kenka para iti interview. Dakkel ti sueldo idiay. Ket sayang no un-unaem pay laeng ti panagawid. Congratulations, Mar! Nakapasaka iti board exam iti computer engineering. Wen, Emma. Ket sika, kaano a rummuar ti resulta ti LET exams? After 2 weeks pay. Masiguradok a makaruarka ta nasariritka. Sapay koma a. Wen gayam, amangan no agpa-Manilaak iti mabiit. Mapanmo sapulen ni Nida? Saan a dayta ti kangrunaan a rason. Ngem adda kompania a nagaplikarak. Kayatda a ma-interview-ak. Ken mabalinkon ti sumrek idiay, bayat nga ur-urayek koma ti resulta ti board exams. Ngem adda met ti resulta. Kasta kadi? Ay, naggasatka. Maysa nga electronics and computer company. Eksakto ngarud a. Adda gundawaymo a mangbirok ken ni Nida. Siguro, gundaway laeng ti panagsarakmi idiay. Ta saanko met nga ammo ti pagnanaedanda. Mano a bulankon ditoy siudad ti Manila. Dandani makatawenkon. Awan man laeng ti pakaammuak no sadino ti pagnanaedan da Nida. Ania metten? Nagdakesen daydiay a natagtagainepko. Diosko, pudno ngata a nakiasawan ni Nida? O sino ngata ti nakaasawa kenkuana? Baknang ngata? Maysa met a professional a kas kenkuana? Nagrigatan ti kastoy. Kunak no agkitakami apaman a makaturposkami. Ngem saan met gayam. Adda nagsardeng a lugan iti batogmi. Asino ngata ti timteng? Kitaek man. Nagpintas a kotse. Babai met ti dimsaag. Duada. Husto kadi ti panagkitak? Ni met Nina ti maysa ken isu pay ti nagmaneho. Ay, kayatna kadi a sawen? Nagbakasionda. Kumustakayon, Tito Kaloy? O, daytoy, kaasi ti Apo. Nasayaat met latta, anakko. Ni kadi Mar ti sapsapulem? Kua, Tito. Kumusta ni Mar? Adda kadin bukodna a pamilia? Sino ti naasawana? Mano ti anakdan? Ni kadi Emma? Ni Mar, kuna. Addan asawana, addan anakna, kunam. Wen, Tito. Ay, nabalasangko. Nagsayaat ket koman no addan asawana ken anakna. Di makitak ti apok ngem awan pay. Baro pay ti anakko. Pudno kadi, Tito Kaloy? Wen. Na, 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 dumankay dita balay, a. Ditoytayo met lattan paraangan. Kayatyo a sawen, saan a nangasawa? Ay, saan pay. Ay, nupay adda nagkursunada kenkuana. Saan sa la a maymaysa. Ngem, kua, sika kano laeng ti adda iti pusona. Umuna ken maudi kano nga ayatnaka. Kua, sadino ti ayanna? Adda kadin trabahona? Ay, addan. Makatawennan sadiay Manila. Ania? Wen. Ay, na, ket sika. Adda kadin asawam? Ay, sus. Awan pay, Tito Kaloy. Ania? Agpayso? Ala, wen, Tito. Still available daytoy. Ken never been touched. Kasta kadi. Mabalin kadi nga alaen ti cellphone number na ken address na idiay Manila? Wen, wen, mabiit laeng, anakko. Pudno gayam a sika, Nida? Ay na, ad-adda a pimmintaska. Ken super yamanmo na, friend. Anian ta super yamanen? Wen man, agasem dayta. Sika payen ti driver iti bukodmo a lugan. Modelo pay. Adda la bassit met, a. Naggapuanyo, ta naggapukayo met iti daya. Idiay balay da Mar, ngem ni laeng Tito Kaloy ti nadanonko. Wen a, ta nabayagen nga awan ni Mar. Kinapudnona, sika ti maysa a rantana a sapulen idiay. Ania? Apay ngamin a dimo inawagan ket saan met a nagsukat iti number na? Kumustakan, anak? Nasayaat met, Tatang. Daytoy, maipatulodak iti branch ti kompaniami idiay Singapore ken Japan. Kasta kadi. Pangiliwliwagak iti sensennaay ti rikna ken kaunggan. Ay, anian? Isu nga inawatko lattan. Babaen daytoy, in-inutto met laeng siguro a maiwagsakko ti saem a marikriknak iti nagbanagan ti ayan-ayatmi. Ti panangnamnamak iti awan. Ngem, ay-ayatem pay laeng. Saan a nagbaliw ti riknak kenkuana, Tatang. Ay, kasta aya. Ay, kablaawanka, anak. Kablaawandak para iti ania? Magunggon-ankanto gapu iti napudno a panagayatmo. Kasano a magunggonaan? Ammona met ti cellphone number ko. Saanak met a nagsuksukat. Dinak man la inawagan idi nagturposkamin. Ay, anak. Isu nga ammok, addan iti sidong ti ay-ayatenna a mas maikari ngem siak. Awan kadi ti panagtalekmo iti ay-ayatem, anak? Ania ti kayatyo a sawen, Tatang? Urayem, adda dumteng a sorpresa kenka. Ania? Ala, kasta pay. Agannadka koma kanayon, anak. Bye. Uray dakayo met, Tatang. Bye. Ania ti kayat a sawen ni Tatang kadagiti imbagana kaniak? Adda manen umawag kaniak. New number. Asino ngata daytoy? Hello? Can I talk to Engineer Mar Lucero, sir? Nida. Mar. Pudno kadi daytoy? Yes. I miss you so much, sweetheart. I miss you more, sweetheart. Sadino ti ayanmo? I'm here, sweetheart. Nida, sweetheart. Saanakon a sumuppiat iti relasionyo. Kablaawankayo a dua. Agyamanak, Mama. Agyamanak, Mama. Dayawek ti kinapudnoyo iti tunggal maysa. Naisangsangayan ti ayan-ayatyo. Ta saan a kinabaelan ti naunday a panawen ti panaginnadayoyo tapno napugsat ti relasionyo. Ad-adda ketdi a nabigket ti ayan-ayatyo. Mama, tungtongantayo koman ti kasarmi. Nangruna ket ag-abroad kano ni Mar. Ania? Ita pay nga umadayo? Isu pay, a. No saanka pay a nagparang kaniak, talaga nga umadayoak koman. Sorry, a. Saan a bale, bumawiak. Sorry met, Mar, iho. Talaga a plinanok ti amin. Iti kasta, maipasnekyo ti panagadalyo, ken saan a dayta. Kayatko a suboken no kasano ti kinapudnoyo iti tunggal maysa. Awanen kaniak daydiay, Mama. Maawatakon no apay nga inaramidyo daydiay. Kablaawankayo a dua. Congratulations! Agyamankami, Ron. Thank you, Ron. Congratulations to both of you, Nida, friend, Mar. Thanks, Emma. Agyamankami, friend. Congrats, Mar. Talaga a naituding a dakayo ken Nida ti agkagasat. Agyamanak, bro. Ken advance greetings too, Ron. Congratulations! Sumarunokayo metten ken Emma. No kasta, dakayo metten? Wen, bro. Wow, a? Kasano? Saan metten nga agpabatubat. Umapal kano kadakayo. Wen met, a. Kitaem man laeng. Dakayo met gayam ti naituding iti tunggal maysa. No idi pay la koma. Koma, bro. Sayaatenyo. Sumarunokayo a dagus. Wen, Nida. Ngem, ag-examinak pay iti bar. Kalpasanna, agkasarkami metten ket addakayonto koma. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay sumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.